Manywa Comedy. Go. Ako shabura weho gurahinguka kwa sobukwe wambaye gute Apartore taka vyango vye. Urabona ukuntu ni pate wallahi. Dore rwose none yicara nagishe ni datari. Uyu munsi ni pate no. urabona nkanjye papa mba nambaye neza urubote rumeze fresh ingozi ifite amarasima gameze fresh nawe ibi bintu wambaye mu muhogo n'ibyo Dore feki ni cyangwa musaza. ako burasha nago baragufata kibo Reka mbadogora tamize. Ubusabye uragira ngo gende nambaye mani ikote n'ibiti byose man. Gomba kugira n'igitijanye nyine ne kugaragaza ko ndi umuzore. ikintu turapfa ni kimwe nitugera cyura mukobwa iyo tuhageze umwigombera wenda Kamani bye habibi ni cyanje wallahi ni cyanje. Habwo fye man. Busha man utazana manyi. ujye ureka nanjye nirireho gato Ay fye umva. Ubu fye kavamo ahita murobora. Tagira ngo mubashye. No kunyambagira. Barategereje. yicira neza bimeze gute Assalamu ji. murabona umusaza umwipapo mba ndiho Urabona ariko man uyu niwe mukwe. Urabona ikifongo mbadiho wallahi. Dore dos do. umukobwa turamuzi Umaze kubyimba Fuza kucyanga wowe. ni kubibona Wagiye bari. ntabwo tujya kudahugana aho wagiye imbere Bagiye. umusaza mbashorere ngewe mu gusabira sha abanza avuge sha Ndivye nawe sinzi ukuntu umunsi wigeze. uca mu ijambo Aba baduvuga muvye. bana muraho Ko vye nawe nyine n'ugwibitira ariko nawe. tambuka Abadogere ni papa ariko. twagarutse Ambwa. umukobwa ntago turamusiga Sore wanje. Adufashe kucyangusha. Izivyo. Adogere mupaka sha. None nyeke twiteguye subindi muri naho urumva urabona tutane giteye nagira twagiye manza harimo